pini bangke last December video senili na paglangon po last year substo duet setan itum so pini last December last party pon lo ke nang diteman nili video nang paglangon bom po ke substo pini ke enjoy si picet so nili tu last kai lo ke dam de hen tai hem chutai long si party cho jalo jo la bangke ni ik lo jo ke là bang nini lo ke la an ke bang ke la bang ke ni ong lo ha ke la ta nini lo ke dang bang ke tipi dum do jo tipi la bang ke non han ke hek dun bang ke la bang ke pini lo ke putan ta dolang zar lai dolang punu tong insi lo la puket ke kanta lang mi hon gì một lòng ăn lang bom hay nang litu deh ya la pulang ke non di oma han thek dum long zo non ma ke an chutan the lo an chutan sai pen ki kan bok lo zo non ma ke nang lang ikun bom nang litu an ke la bang ke ni punu lo zo no enjoy chet bon lata ke la bhai ni bang ke ni me hai lo ke lai tung ke kan long lo zo non ke in सबसे enjoy chat la lai tung ke jo enjoy apa ko lai tung ka kan the wa jo khi nào itu mana ngomong ko di da chat di सबसे ke